Tere taas kõik vaatajad! Täna on järjekordse videoaeg. Pole nüüd pikemat aega juba ühtegi teinud. Täna on taas aeg vaadata ühte videomakki. Tegemist on timelapse videomakiga. Selle mudeli number on TL300 ja selle valmistajaks on Panasonic. Nagu me kõik teame, Panasonicu tooted on kõik suhteliselt head ja sama võib öelda ka selle kohta. Ta on täiesti töökorras, kuid mida vaja oleks, oleks pult, kuid seda muidugi ei saanud. Üldiselt on ta päris hea seisukorras. Pealt on ta natukene, mõned kriimud on ja värv on kergelt maha kulunud ja natukene mõne koha pealt on must, näiteks siit ja siis see luuk, mis siin ees on, on ka natukene must ja see klaas, ma arvan, et see klaas tuleb kunagi eest ära võtta täielikult ära puhastada korralikult. Nii, nagu näha, siis esipaneelil just nupp eriti palju ei tund olevat. Meil on siin tracking, V-lock. Ja need käivad ka mõne teise programmeerimise jaoks. Siis on time mode, seda ma näitan hiljem, sest selle jaoks peab ta mul olema ühendatud. Siis on aja nullimine ja aja vahetamine. Ehk siis sellega on võimalik vahetada siin display peal olevat aega, et kas ta loeb normaalse kiirusega või siis mõne teise kiirusega. Samuti on ka meil suveaja nupp, kuigi mul pole õrna aimugi, mida see peaks tegema, sellepärast, et mul pole kõiki vajalike juhtmeid selle jaoks ja mul pole ka kasutusjuhendit õiget olemas. Mingi väike on, kuid see pole päris õige. Meil on alarm, siin on LED, siis on meil record, siis on record view, milleks saab vaadata seda, mida just lindistasid ja muidugi checked. Nagu siin näha, see on timelapse video cassette recorder, VHS pal muidugi. Kuid, minnes teisele poole, meil on kõigepealt firmavärk, Panasonic muidugi. Ja siis on meil siin luuk, mille peal on kirjutatud pull open. Ja kui me selle lahti teeme, siis oho, mis siin on? Meil on power nupp, mis on soft touch, siis on meil record lock, siis on off ja siis on menu. Samuti ka meil sisem internal time, siis on off ja external time, ehk siis väline aeg ja sisemine aeg. Kuna mul pole välist timerit, siis pean ma kasutama sisemist, aga kuna ma ei taha teda hakata salvestama teatud aja peale, siis on ta mul off. Ja see record lock ja menu on ka offis muidugi. Siis on meil stop nupp muidugi, jälle soft touch, play ja page, ehk siis lehekülg, mis ei tea, mida teeb. Siis on meil pause muidugi, siis on tagasikerimine, edasikerimine, samuti on ka need shift, alla ja üles, tegelikult alla ja paremale. Huvitav, miks ei ole alla ja üles, see peaks tegelikult võibolla vasakul olema, aga siin on võibolla valesti joonistatud või ei tea ka. Nii, siis on meil advanced, need on praktiliselt samad setup nupud nagu need siin olid, kuid need on ka ära varjatud. Luuk on päris hea mõte sellepärast, et ta näeb palju parem välja. Nii. Ma ei tea, kui palju siit displayd just näha on, arvatavasti just mitte kõige rohkem. Aga seal on päris palju neid märke. Meil on kaks lugejat, kaks ajalugejat ja hästi suuret on rekord ja igasugust muud pisi asju. Taga on meil hoopis midagi muud, kui me tahaksime näha tavalisel videomakil. Nagu näha on, siis on meil kaamera lüliti väljund.
mis lülitab kaamera automaatselt sisse. Siis on meil audio in ja audio out. Ja siis on meil video in ja video out. Nagu näha, siis ei ole need kaks üldsegi sarnased nendele kahele. See on sellepärast, et need kaks ühendus siin on samasugused nagu antenni omad välja arvatud see, et nad on mõlemad täpselt samasugused. Need ei ole mõeldud videole, tähendab, need ei ole mõeldud antenni jaoks üldsegi. Need on mõeldud analoog signaali jaoks. Ja et olla päris kindel, et juhtmed siit vahepealt ära ei tule tagant, siis selle jaoks on siin väiksed, väiksed nagad või kuidas te iganes nimetate, on siin väiksed tõkised, et selle saab seal lukku panna, et siis ei saa antenni või siis video juhet küljest ära tõmmata. Aga meil on ka siin kuus tavalist ühendust. Meil on siin alarmin, common, ehk see peaks olema crowd, siis alarm reset in, suveaeg sisse, siis on meil tape end out ja siis on meil warning ja record out. Samuti olemas ka puldi jaoks, kuid pulti muidugi ei ole. Ja siis on meil mikrofoni sisend, mis on suhteliselt hea. Samuti on selle videomakil üks teine asi, nagu näha, siis sellel on patarei väljaspool. See oleks nagu arvuti, ainult et arvutil on muidugi seespool. No ja samas, mine siis nüüd. Tule kinni jääda. Ja samas on meil ka muidugi voolujuhe 220 AC in. Aga vaatame ka sisse. Selleks, et siia sisse saada, ei ole vaja midagi muud teha, kui need neli kruvi ära eemaldada. Ja siis saab selle täiesti ilusti lahti võtta. Nagu te näha võite, siis ei ole siin eriti mitte midagi teissugust võrreldes tavalise VHS-iga. Meil on olemas videosignaali töötlus skeem siin. See on väike tütarkaart, mis on tõstetud ülesse. Siis on meil mõned lülitid seal. Need on, seal on power nub. Meie toiteblokk on siin. Siin õnneks ühtegi hiirt sees ei ole. Ja ta on suhteliselt puhas. Ka võrreldes mõne teisega, mis on olnud. Siin on üks väike transistor veel. 13.7D. Ja muidugi see on meie kassetisüsteem. Nagu näha, see on meie trummelmootor siin. Täpselt nagu igas teises VHS-is. See on ka kahepealne. Ja muidugi auto head cleaning on, mis on väga hea. Siis on meie kaabel. Nii. Siis on meie heli. Pead, salvesti ja lugeja. Ja siis on meil ka kustutaja siin olemas. Siin on meie pinch roller, mille vahelt kas siit läbi jookseb. Ja nagu te kuulda võite, siis on laagrid siiamaani väga head. Või ka ei kuule. Aga palju sellest, paneme ta tööle ja vaatame, mis ta teeb. Nii, õnnestus kassett sisse saada. Nii. Nagu te näha võite, siis lint jookseb siit ilusti niimoodi. Kuulete ka seda trummelmootorit. Nii. Kerime tagasi natukene. Ja meil on probleemid jälle. No nii, nagu ta näha võtti seda kerida natuke tagasi. Tuleb välja, et sellele videomakile ei meeldi see, kui tema kaan pealt ära võetakse. Ja et talle valgus sisse näidatakse. Sellepärast pidin ma kustutama ära oma toalambi ja oma standby lambi, millega ma valgustasin teda seest poolt. Nii, kuid paneme hetkel stoppi. Ja kuna ta meil resetime aja ära ja mul on ta praegu
kolmetunnise moodi peal paneme play ja aeg liigub päris tavaliselt edasi, paneme kahju, mu kuuetunnine mood on kuhugi kaduma läinud, aga vahet ei ole, nagu näha võite, siis aeg liigub palju aegasemalt ja kui 24 liigub ta väga aegaselt, aga vaatame, mis ka seest on. Ma arvan, nüüd ma saan. Ja ma ei saa oma tuld ka põlema enam. Kurat. Ma tulen. Mis ma tuli ei põle? Mis ma tuli ei põle? Mine paga. Nii ja nagu te näha võite, siis kuna mul on ta 24 tunni moodi peal on play pandud praegu, siis nagu te näha võite, liigub see asi ka väga aegaselt. Nüüd ma muudan seda moodi natukene, panen 3 tunni moodi peale te. Nüüd on 12. Ja nüüd on 24. Jällegi 3. Nagu näha või, siis on päris suur vahe. Natukene vilinat on, aga... Nii. Tuleb välja, et ma pidin akna lahti tegema sellepärast, et sellele kaamerale ei meeldi, kui ma talle, või videomakkile ei meeldi see, kui ma talle tuld sisse näitan. Tema sensorid hakkavad natukene hulluks minema ja siis juhtub lihtsalt see, et ta ei taha mul korralikult töötada, aga mul siin hullu panema. Aga täna vaatamast järjekordset videot, järjekordse VHS-i poolt, järjekordsest VHS-ist, mille nimeks on Panasonic AGTL300. Timelapse videorekorder. Täna vaatamast ja peatselt uued videod veel sellel aastal.